Polísia Tránzitu Munisípiu Dili koordena ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hodi blokeia dokumentus motorizada 471, tanba seidauk multa ba infrasaun. Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Polísia Domingos Sarmento Gama, ba jornalista sira iha Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 18 fulan Janeiru tinan ne'e. Diresaun Nasionál Transporte Terrestre sei blokeia hotu dokumentu sira-ne'e. Motorista hakarak renova fali dokumentus tenke kumpre sira-nia devér hodi bá selu iha Banku Nasionál Timor-Leste. Hafoin ne'e mak Polísia Tránzitu halo karta autorizasaun ba DNTT hodi loke. I ami mós iha ona koordenasaun ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre ba lista ne'ebé mak ohin ha'u temi, i ema infratór sira ne'ebé mak iha ne'e naran kompletu, sira-nia transporte mós plata kompletu, osan be koima sira la selu mós kompletu iha ne'e. I semana ida-ne'e ou semana oin ami sei halo relatóriu ida ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hodi halo kanselamentu ba númeru 2020 ne'ebé mak ohin ha'u temi ona, i mai 2022 ba sidadaun sira ne'ebé mak komete infrasaun maibé la selu ne'e, sei halo blokeia hotu sira-nia dokumentus iha Diresaun Nasionál Transporte Terrestre. Se bainhira blokeadu be sira-nia be dokumentus ne'e, se atu hetan autorizasaun para atu loke fali, iha direitu para atu prolonga ba sira-nia dokumentu, entaun sira kumpre lai sira-nia devér hodi bá selu banku, i sei Polísia Tránzitu Dili sei halo fali autorizasaun ida ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hodi bele autoriza hodi loke fila hikas sira-nia dokumentu ne'ebé mak durante kanselamentu, hodi bele iha direitu para hetan fali prolongamentu ba ou adianta ba sira-nia dokumentu sira-ne'e. Sei. Motorista 471 ne'e komete infrasaun iha tinan 2020 no tinan 2021. Infrasaun iha tinan 2020 envolve motorista hamutuk 207 no selu osan hamutuk dolar amerikanu 9.162. No iha tinan 2021 ho totál 264 no selu osan dolar amerikanu 13.050. Osan ba reseitas ba kofre Estadu ne'e menus, tanba operasaun ba pasa revista ou checkpoint ne'e, ita menus tanba fokus liu ba atividade loron boot. Ida-ne'e maka ita iha, i aproveita tempu ne'e hakarak fó sai ba públiku. Liuliu públiku, liuliu komunidade transporta Dili, hela iha kapitál Dili, ne'ebé maka envolve, maske balu husi munisípiu maka mai iha kapitál Dili, komete infrasaun. Komete infrasaun iha 2020, ema sira ne'ebé mak komete infrasaun ne'e hamutuk 207 maka envolve iha komete be infrasaun ne'e, maibé sira la selu. Ne'e ema 207 mak la selu. Halo komete infrasaun, Polísia Tránzitu Dili pasa tiha nota infrasaun para atu kumpre sira-nia devér hodi bá selu multa ne'ebé maka merese sira envolve iha infrasaun ne'e. Atu bá selu iha banku BNCTL. Maibé sira hanesan asesa husi responsabilidade la selu i 2020 hamutuk ema 207 mak la selu, hanesan be selu multa ba aktu infrasaun ne'ebé mak sira komete. Ne'ebé ne'e totál osan iha 9.000, ema 207 ne'e, ne'e sira la selu osan ba kofre Estadu ne'e hamutuk 9.162. Ou ka 9.160 dólar ne'e mak la selu iha 2020. Karik ema 207 ne'e selu, reseitas ba kofre Estadu ne'e kuaze por volta de 9.000, atu tama reseitas ba kofre Estadu. Agora mai fali 2021, ema ne'ebé maka la kumpre sira-nia devér atu selu multa ka ou infrasaun ne'ebé mak sira halo, Polísia Tránzitu Dili pasa ona nota infrasaun para atu bá selu iha banku, hamutuk ema la selu ema hamutuk ema 264. Ho razaun hirak-ne'e, Unidade Tránzitu Dili no Seguransa Rodoviáriu husu ba komunidade sira ne'ebé envolve infrasaun ruma atu hakbesik an ba BNCTL hodi selu multa. Nune'e bele lori evidénsia resibu hodi bele foti fali dokumentu sira iha Polísia Tránzitu. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.